Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim ahzanil nabil karim ihdinil lazi min jamalika wa innal lazi fin jalalika wa innahu fin kitabika wa salli wa sallim wa tahirin wal mujahidina amma ba'du ibadullah wa ittaqullah. Insyaallah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan karunia rahmah dan hidayahnya, sehingga insyaallah malam ko dapat kita melaksanakan amanahnya bermuzakarah dalam rangka bertolabul ilmi. InsyaAllah tidak akan pernah kita lupakan. Marilah sama-sama kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi Allah, Nabiul Akhirul Zaman, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk inyo kalamnya mari kita sama-sama membacakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah jamaah grup kaji tua. Kalau kita memahami makna dan hakikat ketuhanan dalam diri, tentu kita harus menyempurnakan. Anan harus kita sempurnakan, yaitu kudarainya dalam diri. Tapi sebelum itu terjadi, kita harus menyiapkan segala iktikat hati yang kuat, yang batu-batu hendak merasa kosong di dalam hati itu lai. Allah duduk ado itu dalam hati menjadi raso jo pareso. Kok kamanga-manga wak lah ado tampe malu awak. Kok kamanga-manga wak lah ado tampe takui awak. Kok kamanga-manga wak lah ado tampe awak bagak. Itu nanti katakan rasojo pareso. Kalau hakikat Tuhan sabananya kaji itu sakete, tapi nambari pengakuan. Iko sabananya adalah halangan kejiwaan nan lah lama jo sanang de aratu orang. Indak tabiaso idui jo haratu surang. Iko lah hakikat nan sabananya. Jadi kalau awak ingin dake ke Tuhan ada tiga syaratnya. Pertama adalah wajibul wujud. Anan dikatakan wajibul wujud, indak manulak hati ketik tulai. Kalau ujui awak ko, inyo yus sagalo dalam diri, ndak mungkin kita ado kalau inyo ndak ado. Mapulo maujui ado kalau ujui ndak ado. Nah hakikat itulah nan harus hayat di diri awak, nan harus idui. Jadi kalau awak berperasaan ke Tuhan, itulah nama membuat hati kita berfungsi. Tapi kalaulah perasaan konda ado, amalan sabanya apa saja bisa sio-sio. Hakikat bertuhan ko sabananya ndak sulit dah. Sebab dikecil anda sulit, inyo bersandar kepada diri. Jadi lebih memudahkan kalau pemahaman diri atau diri yang paham itu dipakai dalam kehidupan. Kalau dinamakan kehidupan, batingkah laku bersifat Allah pada Adam.
Jangan awak memisahkan kalau kerajo bayi tu kerajo Tuhan. Kalau ada awak nak makin kamari ndak patut Tuhan kaken. Ndak mode itu doh. Kalau lah insan Tuhan pada diri, apapun yang kita lakukan itu adalah perbuatan inyo sendiri. Mangkonyo badoso orang maliang bapalo orang semayang. Sabok zahir batin hak jo batil ndak bisa dipisahkan doh. Tapi kalau mauji Tuhan, kalaulah membuat keyakinan dan kudara idui awak sandaran pemahaman lah rancak. Kalau basipai Tuhan dalam diri, bakudarai Tuhan pada jasmani, dicintai kehidupan awak. Karena kehidupan awak tu adalah makom Tuhan, makomnya Allah. Manggaleh wa itu makomnya. Maka mangawak. Alhamdulillahi wal kulihal. Bawalah aku kepada setiap gerakan dan kejadian diri engkau. Mangawak inyo medetuk lo. Nah, tapi kalau perasaanlah manula, nah iko yo agak murka Tuhan ko jadinya. Murkanyo ka diri kita. Bahasa bau antara kudarai Tuhan jo diri kita saketeknya perbedaan. Apa tu? Keinsanan tadi. Keinsanan ko jan awak mengaku keinsanan awak, tapi awak mengaku keinsanan Allah ialah apa nak kita pabuik di dunia ko. Kalau laijo sampai takui awak baru, alun wajibul wujud namanya lain. Nyok ganji ya, kalau awak tagak batuhan, indak sagan jo kayu orang, indak takut jo tinggi pangkai orang. Nah, itulah gunanya keindahan tadi. Kita buatlah keindahan. Rupanya kita menyaksikan kehidupan sifat-sifat Tuhan di dunia ko. Nah, jangan lupa kalau manggari juga kita baru hayat Allah pada diri itu nan af'al. Jadi bukan kita memisah-misahkan. Oh beko tiba rasul Tuhan baru yakin wak. Kalau ndak tiba rasul Tuhan lah kurang yakin. Ndak mode itu doh, itu salah pemahaman. Kok galak wak kau lah galak inyo. Kok bercerita wak itulah cerita jinyo. Jadi keindahan tu nan membau kenyamanan Tuhan dalam diri. Ijan awak pasia, ijan awak fanatik. Kalau awak fanatik pasti menuju munafik. Makanya diindahkan saja. Itu nan dikatakan dengan wajibul wujud. Wajibul wujud itu ada nyata dalam diri, ndak bisa diindahkan lain. Kalau ini ndak ada, barangke huruf waw dari sukun habis adonyo. Tapi menjagonyo bacaronyo dengan kita berhubungan melalui waliul wujud. Waliul wujud aikolah nan dizahirkan. Nah, kan dikeceannya wallahi fi zahiru wallahi fil batinu. Aku juga yang bersifat zahir dan aku juga yang bersifat batin keceknya. Berarti kenyamanan ikolah kebanggaan, kesenangan kita dan merasakan kehidupan Allah adalah diri kita sendiri. Qayyum pada batin, hayyum pada zat dan hayat pada nur atau dikatakan kehidupan Adam. Hayat hayyun khayyum. Nah, kalau memang ikut kehidupan inyo, jago martabat inyo. Jago martabat. Jadi kalau mengangkat waliul wujud, wakil daripada wujudnya Allah, tentu kita kaji dulu. Sifat joko darai inyo na menjadi waliul wujud inyo. Kita kaji dulu.
Berarti orang kedua ko waliul wujud. Manga-manga saja awak mewalikan inyo. Tamasuk makan, minum, kaduduk, kalalo. Jangan dulu kita darinya. Kok kalalo ujuikan nyo lalu dulu. Mau ujuinya. Kok kabajalan, perjalankan inyo dulu. Nah, berarti kalaulah kidam nyo pada Adam, berlakulah kudarai Tuhan pada awal pada diri. Sebab Allah katakan awalul wajibin alal insani huwa maififatul ilahi biiztigoni. Nah, pertama nan perlu wajib diyakini adalah perbuatan Allah pada diri awak dulu. Nah, tentu awak menikmati kehidupan. Sebab kalau awak bisa menikmati keinsanan Allah di dunia, iko yang dikatakan Rabbana atina fid dunya hasanah. Iko hakikatnya menikmati kehidupan Allah di muka bumi, menikmati keinsanan Allah pada diri, sehingga indah sadonya. Nah, beko lama-lama kita akan merasa keterpisahan dan kehilangan sifat tingkah laku kemanusiawian kita. Kenapa? Sifat kudarai konyo Rabbi nyo menguasai. Lama-lama kita nyo kuasai. Inkolan ini dikatakan kula uzu bi rabbin nas. Ya. Nah, lama-lama nyamonya mengakui nyo kuasai kita ki sultanil azim wazil manil kadim wazil wajihil karim. Nyo aja kita nyo tunjuk ajaan kita. Kan kita baca Amalaul Bayan di kecek surah Ar-Rahman tu. Aku ajar engkau berbicara. Nah, apalagi kita di makom pembentukan kealiman diri dalam rangka membuka kewalian diri, tentu pemahaman kita pun tak bisa ketek tu. Satitiak dilawikan. Aku nan pemahaman. Nan salawi di dunia kau dijadikan satitiak. Biasakan awak mengharagui bahasa hakikat dalam diri daripada mengharagui nikmat segadang nikmat dunia. Nyo kalau awak pada dunia ko lah sama lu awak mencari ban oto ban mungko joban melakang bakaja-kaja pindak ke basuau. Nah, jadi sama jua mode tu awak ndak tahu. Memang kita ndak tahu rasaki ko di mana, tapi rasaki itu tahu awak sedang di mana. Gitu jemaah. Jadi jangan ditunggu pula bila awak yakin, bila awak mantap. Cianan kan ditunggu. Tidak ada peresmian pemantapan, peresmian keyakinan itu tidak ada. Jadi samantara disarahkan ke kita untuk aku dari kabul. Ba pula Tuhan ka mengkabulkan kalau awak dalam keraguan. Jangan awak membawa baraja di siko mental awak, mental muri. Harusnya mental guru. Ikiakan orang nama nunggu kita. Kan dikecen Allah. Kalau yang sifatnya ulama itu, inyo laksana bulan purnama. Nan ditunggu di tengah bintang dan banyak. Kecek orang rancak bintang, gagah bintang rancak. Tapi lebih rancak puluh bulan purnama lain. Aikolah kedatangan seorang alim ke muka bumi. Kitalah yang akan dipersiapkan untuk mewujudkan kodrat Tuhan nan sabananya sehingga menjadi tumpangan di kalau kita kabaliak kayaknya. Indak sulit lai, tinggal melebur saja lai.
Ba'a aftar ko balik menjadi ba'dal di jalan nam paling halui. Nah, kalau sampai kita mencapai kudari tingkik ke tingkik sampai basuo jo diri ndak banamo, itu dinamakan diri yang ihram. Itu kan sir. Nan tagak tu diri rahasio, diri halus dan sangat rahasio. Diri nan bersuara ko adalah cipai aftar Allah. Tapi diri nan tampik maujui zahir jo batin itu diri itu adalah tajali batin nan kasa jadi batin dan batin bisa jadi kasa, iku jatuh ke kudarai Adam. Atau kita himpun balik mana Muhammad, mana Ahmad, mana Ahad. Nah, itu jadi kalau Muhammad kudarai daripada Allah, maujudnya adalah Adam. Nah, Adam ko adalah zahirnya Muhammad. Paham? Mana dikatakan diri yang disipakan kepada kata daripada Ahmad, ikulah diri halus dan dikatakan al-haqullah. Itu dinamakan orang dulu diri batin. Itu jemaah. Jadi kita harus tahu kudarai Allah pada diri kita dan cara membawakannya. Apalagi untuk menyampaikan. Tapi awak sendiri alun wajibul wujud. Tapi oranglah kita pancing dengan kalimat. Itu namanya manzolim. Sebab setiap kalam tu adalah wahyu. Jadi awak jangan asal mengecek kaji je orang. Tapi antarkanlah kaji nikmat. Bahawa supaya menjadi nikmat itu kan tak mudah ada. Menyampaikan kaji serupa itu tak mudah ada jemaah. Harus nyata dalam pandangan dulu baru bisa dicari tuan. Cara mencari tuannya pun tak perlu berkalimat zolim atau bakal dikatakan dengan kalimat hijah selapiahnya. Tak perlu. Harus ada cara pengantaran kalimat tauhidnya. Hadirin jamaah kaji tuan dan dirahmati Allah. Jadi kita harus mulai belajar mengalami yaitu hakikat Tuhan dalam diri awak. Jangan lambe awak menerima ketentuan Allah di diri awak. Kalau capek awak menerima, insya Allah nyo akan menyusul dengan segala ilmunya. Tapi kalau alun bandara aku selesai lai, baju merek dipakai, ragu pesawat kau turun. Nyo ganji ya, mengamalkan agamu secara obat, mengamalkan ayat secara kebatinan, mari pai ujung kaji. Tapi mengamalkan diri untuk meyakinkan Allah, nah ikulah ma'rifah namanya. Ba'a Tuhan ko tahu jawab, tahu jinyo. Kudarai nambah sifat Tuhan dalam diri awak ba'a. Bapancarian awak ka Tuhan melalui nyau. Bapancarian awak ka Muhammad kudarai diri rohani. Bapancarian awak ka Adam dengan nurani. Nah kini kau ba'a awak menjalin hayat Tuhan dalam diri awak. Tentu tidak boleh awak mewujudkan sifat kemanusiaan awak. Kalau untuk perbuatan, apapun yang kita lakukan di alam nyata, itu salah satu bantuan tajali insaniahnya. Tidak ada masalah. Kalau awak takui, ya takui. Itulah tempat persembunyiannya. Kalau awak bagak, ya bagak. Itulah tempatnya bersembunyi. Jadi seluruh tingkah laku awak tidak akan merubah kudarai Tuhan. Takui bana awaknya tidak katakui bagaimana. Baga bana awaknya tidak kabagak bagaimana. Tapi kalau mewujudnya kawak setelah wajibul wujud, setelah tidak ragu awak menetapkan kodratnya pada diri awak, insya Allah
pemahaman tu akan diturunkan oleh Allah sesuai janjinya pada surah Al-Baqarah ayat 269. Kenapa? Pemahaman ke Tuhan kau tak bisa dari awak tu. Keyakinan dan keputusan diri itu nan dari awak. Kuat yakin wak, kuat jadi wak, jadi yo. Oh awak lah bat Tuhan, beko nan batil-batil di dunia ko, awak cara mailak, beko bercampur lah segalanya. Ndak bisa. Hak itu pasangannya batil. Kalau taluk dia batil tu marabah nan hak, ya awak nan salah tu. Buliah lawi umbaknya gadang, tapi ndak kamasinan ikan lo kan itu. Ndak kasih ikan di lawi do, barajo lah gadang umbaknya. Batingkahlah dunia ko, bajoget awak, kan itu ndak kamarubah bagai do. Jadi ndak ada alasan tu do, kalau untuk mau ujian Tuhan dalam diri. Ndak perlu lo do, paina wa bertirando beko kalimbo gadang baru awas wo. Nang katanang awak dari gangguan tenado. Nikmati sajalah, seluruhnya itu adalah maujudullah. Dengan syarat, kalau ia marifatul izzatullah dalam alif lam lam ha, syaratnya apa? Ma'firatul izzatullah. Ijan dikecil lo banyak Tuhan kau. Itu ni dah boleh. Oh di diri yang do Tuhan, di dendo Tuhan wa cubulo lah. Nah, moh ni itu dah. Jadi ndak boleh maghfiratul izzatullah, maghfiratul sifatullah, maghfiratul asmaullah, maghfiratul af'alullah. Ndak boleh dibedakan. Wa angket baru. Zat angket tu dalam gua dan lapia kau urai darah ti oleh beluang. Anda muah tu lah. Nyon dak boleh ada perubahan di mata awak tu dah. Ya, dak boleh ada dah. Nyo rukun-rukun batuhan ko para lujuo dipelajari. Dak amuh pelajari kaji saja dah, kalau aliknya ndak belum bisa. Contohlah awak dikaji agama, dikaji ilmu demi ilmu hakikat tarikai syariah marifat sadunya, tapi ndak bisa mengimankan ke orang, ndak bisa membawakan secara akidah. Aiko juga susah. Awak jan batak magihan batangku baru harusnya baru podahan. Dahan ko dipalui lo berupa rantiang dipalui berupa daun dipalui berupa buah. Itu nan jatuh kaji ke agamu. Itu berubah laku ulama awak. Ndak pulo bahasa kudarai ko pulo nang kadi keluar no. Nyo nak ditampi juo nak nyo halui. Nak bapisah juo teh jo barah. Jo bareh nak pandai awak cara menyampaikan. Kadang-kadang kan orang sebagian ko bertanya, babanan mana kudarai Tuhan tu ya, Ustaz? Anda muas no aku nang kudarai Tuhan yang anda. Mulai tu ada jurang tu doh. Nyut itulah gunanya. Dapat kaji bau ke pengajian, dari pengajian bau ke sunnahnya, indahnya. Sedangkan Tuhan yo maujui ka Muhammad dalam hukum sunnah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Basunahnya nindak ka basunahkan pandangan. Betul tak? Kata nak ka merubah pandangan doh. Gitu. Makanya orang bertanya, Pak, cara dibuya penyampaian. Itu kan sir kau bari cara menurunannya. Jangan tinggi-tinggiin kecep. Kalau bari menurunan jalan tinggi-tinggi. Kalau pai susah mantan kau orang, ambil jalan yang mudah. Keindahan itulah daun tadi. Jadi kalau awak beraja mengaji, kalau samulo juga batanam pohon. Sunnah keindahannya adalah daun nikmat.
Nikmatnya adalah buah, sunnahnya adalah rantiang, ilmu adalah batangnya, dan ureknya adalah sir rasio. Jadi tahu bateh kecek walai. Nyo ganji di kajian ko jamaah setengah pandai wa maja urang luak. Capek wa pandai. Tapi jiwa maja urang ko ndak luak do, itu ndak sesuai je rencana Tuhan. Lah tega lo mencari orang sembahyang jungkir balik lah tak balik-balik sadonya awak mengaji tinggi-tinggi. Itulah samu lo jauh pilih itu. Ambo kalau dapat setiap tamu nanti bo jangan awak cerita dan lain-lain. Karena no ada risiko sadonya. Nak cerita pitih ada juga risiko. Nak cerita ameh ada juga risiko. Intan ada juga. Kalau kurang dah Tuhan ke jiwa ada kan tu. Ya. Jadi jangan beko bapilah-pilah lah. Buya bensin juga iya tak sama orang minum je lah bensin tu. Kalau itu lo kadi beda-bedaan. Ya nama dah. Iya dijual orang juga, bensin dijual orang juga. Untuk itu nanti pasang. Kalau awak nak makan pisang jangan kulit pasang dimakan. Tapi jangan puluh dicampang kulit kau terjatuh lah urangan tu. Nah kalau awak nak bahagikai, ijan syariat kau dihilangan. Dibalian ke syariat kau akan luarnya ju indahnya. Tapan yang umai kau tu. Itu ya. Nyok ganji ya. Allah awal syariat, Allah akhir makrifat. Syariat hakikat tarikat makrifat. Allah zahir, Allah batin, syariatullah. Ya kan itu bahasa syariat Tuhan. Lalu keindah bisa. Makom tu disiapkannya untuk memudahkan kita. Semua awak berzikir taharoh. Bersucikan kolbi itu. Ba'a memberasiahkan kudarat Tuhan dalam diri. Tidak ada itu panyolah rasiah juga. Tapi awak disuruh beribadah kan itu. Nah, jangan dipikir lu nyukumuh tapi calian ketekunan awak dengan meyakinkan Allah kalau awak ko pacalian kainyo. Nang diyakinkan Allah. Kalau Allah ndak minta keyakinannya awak dah. Oh ndak nak yakin kalian berganti lo mau jadi Tuhan tu ndak do terus. Ya. Oh yakin kalian bisa tabang kalau ngi ketujuh sekali zikir, anda loka menjadi Tuhan lombodulah zikir kalian loh. Tapi buktikanlah awak ko cie kudarai, cie baduo wa. Laile yang Muhammadu kamu sebagai Tuhan, ambo calian sebagai umat. Tagaklah kita di pencalian. Samula wa idui. Kau nak kama-kama menonton ke di biskop, oh lah mau ngetik gitu. Jam beko ke biskop bertinggal lo sama di luar. Alah sama lo nasi ambo je terompa Jepang, bertinggal lo yang di luar. Bau je lah mau galang meko nikmat tu dia mau. Dia tahu. Sebab kalau sadiah wajib tahu. Berarti kalau galau aja tahu juga. Jadi indak pasti apa dah. Acok lapih kadang-kadang tak lapih. Awak bat Tuhan ko lapih takui wa. Ancak awak bawa kalau luak ketawa ke sawah bau ya terus. Enak. Ijan madu jarak antara awak dinyolai. Mana itu. Tentu dek pengakuan nan pade, pemahaman nan rancak. Itu ya. Baik untuk jemaah kita mulai muzakarah. InsyaAllah ambo takbirkan dijawab jo. La ilaha illallah wallahu akbar. Sallu muzakaratun fil jami'ati rahimakumullah. La ilaha illallah. Alhamdulillah. Coba nan kini moderatornya ambo ganti kini Jo Herman moderatornya lain.
Moderator Herman, silakan diatur jamaah batanyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bapak-bapak kanda kesadonyo. Yo silakanlah diagi izin dibuya, ambo sebagai operator silakan. Pak Man Bayu silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar ya, Lisa saya ya. Insya Allah. Ya medik lah. Macam ko ya. Kalau Adam dahulu, kita maha dahulu. Kamu itu ya. Ya. Jadi sarupo jangan buya acok sabikan. Pandai maraso, jo maraso pandai. Ini nanambo pertanyaan buya. Di mana duduknya raso ko buya? Itu saja buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Raso ko kan sir. Sir ko artinya dua. Raso cie rahasio cie. Kalau awak lah tagak di kudarai rahasio Allah, lah yakin wak ndak basa kutu wak jumat kudarai lain di dunia ko lain, ayo banalah masuk partainya awak, loba lambang baju tu, loba merek, berarti kanlah batu-batu tagak wak di jalan tasirek tu. Lajale kudarai rahasio, dicari ndak yo kabasuwa saujuinya dah. Nah kabasuwa Tuhan, cari diri bertemu Tuhan. Nah kalaulah di situ awak papijak menjadi raso beku tu. Tapi kalau alun rahasio ko boleh di pikiran awak, di hati awak lah. Kalau awak ko ndak kudarai rahasio, ayo lamu. Tapi kalau taraso rewa, innaloha innal insanu masakinatul wal marido. Sesungguhnya engkau kujadikan dari rahasiaku, tidak ada yang tahu kecuali dirimu sendiri. Tolong Raffles suaranya dimatikan. Audionya. Raffles dan Yago. Tuh. Mandanga kalau disebutkan kaji. Jadi jangan awak berprasangka kenas awak. Laya awak yakin awak dari rasio Tuhan, indah ayah pingin tanah nak kamatur awak dah. Indah makhluk nak kamambuai awak takui. Kalaulah taraso beda asa ujui awak dari rasio, rasoku pasti demi Allah nyutibu. Ndak dibuai-buai raso tu dah, tibonya beko tu. Tapi yo landasan pesawat ko yo nak buliknya. Nah itu nan mendudukan rasul tadi. Kalaulah yakin awak asa usua ko dari rasio Tuhan, ampe dari kulit daging urik jo tulang, tu nan disebut rasio Nurullah, Nur Muhammad, Nur Ha Allah. Barasa lo nan ampe nur ko dari ampe zat kan tu. Diwadi manikap. Abarasa lo zat ko dari ampe batin, napas umpus. Abarasa lo nyo sado dari ujui barasa lo dari kosong hati lah, lapang kosong lo di dalam. Anan kosong ko namanya batin nan jua ko zahia. Ama ujui nyo kateh beko. Kalau lama ujui nyo al-haq nyo beko tu indah zat indah nur nyo, tapi nyo batin ado nyo di dalam tu sado nyo. Maujuinya kola na manggarian. Maujuinya kola manggari. Mangawa jangan dipisahkan dimapun awak. Artinya mangananya tu ndak juaka doh. Kalau juaka tentu lai lupo. Nah, mangana tu dengan adonyo awak. Nangan mangana tu dengan adonyo awak. Paham? Iya. InsyaAllah. Pedomannya ambil lah beko. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah. Alai duitnya situ kan. Boleh diambil dari Pahama saja. Cari di YouTube tu. Nampak lalu Pak Kecik kaji tadi wajibul wujud konan wajib perlingan nampak lalu bana. Artinya qalbu waful qalbin alal fuadun. Merasa ada di dalam hati bukan kosong. Gitu. Paham? Alhamdulillah Buya, terima kasih Buya. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Pak Zaldi, silakan Pak Zaldi. Terima kasih Pak Arman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya mau berterima kasih banyak Pak Buya. Tuh. Banyak tausiah yang Buya kaluan. Pertama tentang diri. Lah banyak diri, macam-macam diri. Sehingga pemahaman semakin bertambah Buya. Ini masuklah ke udara. Dari Adam, dari Muhammad, dari Allah sadonya. Kalaulah duduk Adam, dari Adam, duduk dari Muhammad, nyato Allah pada nyawa. Acara menggulung itu acar gue ya, menggulung kaji wah kan banyak. Itu matanya gue ya. Ya. Sabalun kita duduk di sajadah tu nak mama, kanlah nampak dulu dudukannya dulu. Kidam tu di jalanan dulu. Baru kita mengaji itu mau ulang namanya. Tapi empuluh duduk kita tampik duduknya tadi. Tu caranya bakidam awak kan naik kaji gini tu. Duduk alahnya situ, bantu awak duduk sesuai awak pakai. Tapi kau pailo situ duduk lah awak. Bantu bayang-bayang masuk ke dalam. Duduk lah awak situ langsung awak ikrarkan. Duduk Adam beribadah Muhammad nyatu nyawa Tuhan pada nyawa. Kan itu. Ujui Allah pada batin maujui ke Muhammad nyatu pada Adam. Zahir pada Allah adalah aku, batin pada Allah adalah aku. Kan gitu. Akunya Allah, akunya aku. Paham? InsyaAllah ya. Terima kasih banyak ya. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih Pak Zaldi. Insyaallah barakallah. Penerangan Buya, ya meramang rasul kudu rasul ya. InsyaAllah. Ya, kada apa-apa sekaliannya silakan. Ya, silakan Pak Datuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Datuk. Menyambung pertanyaan dari Paman Pak Zaldi tadi, bisa disimpulkan di awak berarti mendahulukan Allah dalam setiap segala sesuatu. Baik apapun yang dilakukan Allah dahulukan, itu artinya Bu ya. Ya. Tapi ingat nan kaman caliak inyo duduk kwa iyo mato nan halui nurmain tuan nambah kacau-kacau tuan nan halui hibana tuan. Ya, indah awak na mencaliak kedua, batin inyo na mencaliak wak sadari. Nah ya, awak sadari bahwasanya disaksikan inyolah duduk di situ sebelum awak duduk. Dengan Bismillahirrahmanirrahim. Buka mata lah, baru digarian. Bismillahirrahmanirrahim. Atau boleh saja dibaca dengan Bismillahi tawakkaltu illallah. Masuk ke dalamnya. Imannya duduk tadi. Ya. Itu masuk dalam situ. Ambos-ambos katanya Bu ya. Ya. Apa yang disyaratkan oleh surat Al-An'am 100:103, la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa latiful khabir. Allah tak dapat dicapai oleh penglihatan mata, sedangkan Allah dapat melihat apa-apa yang kelihatan. Allah Maha halus lagi Maha mengetahui.
Apa itu? Kasih itulah gitu ya. Iya, nan jaleh nanyo kecen tu wujud si wujud an dan si wujud am. Si wujud an adalah nan dalam kacau, si wujud am nan di luar kacau. Nah, jadi kalau awak mengecen siratal lazina an'am, ikuyan jalan si an dan am tadi. Nah, mana si an? Nah, itulah nan duduk nan dibantu hayyan sabitah. Ma yang si am itulah nan dalam kacau tadi. Itu nan dikatakan ayan sabitah jo ayan karajiah, itu yang si an'am tu. Jadi an'am iko kalau dipanggil sapatah kato namanya min, akulah yang satu, amin. Nah di saat ini hadir bawujud si an dan am, siratal lazina an'am ta'alaihim, maka amin itu tadi ghairil ma'dubi alaihim. Dan engkau lihat keumatan ini ada Tuhan, dan akulah Tuhan yang mewujud sebagai umat. Nah bi alaihim barulah waladolin, mintalah kepadaku. Yang kita minta dalam hati, silakan sampaikan dengan pandangan, mului bakat doa sepanjang nyawa. Amin. Putuh permintaan di sini. Wah, itu ya. Kalaulah hadirnya bauji itu beko, bauji tubuh batin tu, itulah. Konan si waladolin tadi itu, siratal lazina an'amta alaihim. Sesungguhnya aku hadir dengan kesucianku, dengan diriku si an'am ta'alaihim, dalam kodrat Tuhan, maka memintalah kepadaku. Itu tamu hakikatnya seperti itu, paham? Insyaallah ya. Insyaallah. Terima kasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih banyak Pak Dato. Ya silakan kanda-kanda bapak-bapak yang lain. Pak Desmond, silakan Pak Desmond. Ya, Pak Arya, silakan Pak Arya. Ardia. Pak Ardia ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Melanjutkan penjelasan Buya barusan mengenai siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Itu badan itu menyatu menjadi satu. Amin itu satu dan aku satu gitu ya. Iya, iya. Pertanyaannya, di mana masuknya 7 sifat itu ke dalam diri hayat itu? Kan ada sifat kodrat, iradat itu di ayat yang mana masuk dari Al-Fatihah itu? Anda Al-Fatihah itu lah menyatukan 7 sifat. Sifat dan 7 aku baku darai umat. Kalau ndak 7 namanya bukan 7 macam, tapi 7 itu diri sifat. Diri sifat itu nan halui nan ado di dalam ayan sabitah jo ayan karajiah. Sebab ayan sabitah itu kan sifatnya adalah zat, ayan karajiah adalah nur. Sementara diri yang 7 itu adalah diri halus. Dan ini ado di dalam itu. Itu yang dikatakan duduk diri dalam diri. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Sesungguhnya diri itu ada di dalam diri sendiri. Kenapa tidak engkau lihat? Nah itu tadi. Jadi yang adonyo nan 7 bersifat ko dengan al-haqullah nambah diri ko, inyo ado di dalam diri ayan sabita dan ayan karajiah. Indak bauji nur, indak bauji zat, tapi halus. Siratal mustaqim, halus benar. Itulah perjalanan hubungan engkau dengan aku kecil Allah. Dek halusnya itu siratal ladzina an'amta alaihim, berhubungan diri halus dengan aku kecilnya. Mantap kan itu? Berhubungan diri halus dengan aku. Sebab apa?
Kalau diri zat inyo akan tenggelam, diri nurnya akan tenggelam. Tapi diri halus al-haqqullah wal haqqo la batila. Diri yang al-haq itu tidak ada disentuh kebatilan. Termasuk nur, termasuk zat tidak menyentuh diri al-haq. Makanya dikecean, titian kau dengan aku adalah diri. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ikutilah jejak-jejak orang sebelum kamu. Cia sebelum awak yo diri awak sendiri. Nyolah hado sebelum awak. Di dunia kau keinsanan tambah nyolai. Kan itu. Kalau bersifat Tuhan lo diri dalam diri awak lah kiamat bekwari nagari. Bersifat insan Tuhan dalam diri. Kola dulunya dunia. Siana insan Allah di muka bumi. Itulah yang dikatakan Rabbana atina fid dunya hasanah. Jangan takut ia masuk neraka lai. Tapi insan Tuhan tu yo bau kama-kama saja. Paham? Alhamdulillah. Insyaallah. Boleh cile ya. Ya. Dalam meyakinkan untuk tidak ragu-ragu, ada video Buya mengenai kadarin dan kadaramat. Apa artinya daripada daripada anta daraki Allah itu artinya apa ya? Di dalam diri awak kau ada kudarai Tuhan. Kadarim dengan kadaramat seluruhnya itu anta daraki Allah, engkau yang menguasai. Anan dikatakan kudarai kadarim itu adalah kadar batin, sementara kadaramat kau kadar darah. Nah, segala nambah darah bisa ditundukkan dengan darah. Segala nan hidui bisa ditundukkan nan hidui. Ikonan kadarim sehinggonya kalau orang awak menyabuyan tu piganta darah. Nah, harimau disuruh buka mulutnya dengan ayat itu dari buka itu dah. Enak. Tak kunci sadawanya tu. Itu dua kudarai tadi. Makanya kolbi awak tu kadarim. Kolbi awak kadarim dan kolbu awak kadaramat. Kalau mengambil ujiknya kolbi dengan kolbu. Kalau kolbi kadarim dan kalau kolbu kadaramat, makanya merah. Wai telah top tu, nyo marah tu darah. Gitu. Jadi dengan dilatihnya zikir itu lama-lama keyakinan itu akan makin kuat ya buat. Tak perlu zikir, awak yakin juga tu nyo enak. Jangan kau bedek basabok bakarano luak ba Tuhan weh. Nyo ganji kewajiban berbeda jona wajib. Wajib mengakui Tuhan ujui. Kewajiban mengakui dengan maujui. Beda tu. Tu mangko kecian kadarim kadaramat tadi. Cubalah ambil plastik letakkan di sikit sisi rawak kuah. Diambuih. Plastik tu berbunyi tu ya tak? Nah, kadarim kadaramat tu mode tu pulau. Saking haluinya nyo bisa mengeluarkan bunyi. Ikulah nan kadarim kadaramat tadi. Kadarnya Allah dengan kadaramat itu adalah getaran terkuat dari darah hawa. Darah hawa kuat kalau takut awak pucik mengkuat turun darah tu. Kalau berani awak baga awak merah mengkuat tu. Itu nan katon kadarim kadaramat. Anta daraki Allah. Itulah kamulah daraki Allah atau kadarnya Allah. Jadi itu kalau itu dikaji itu rancak panasona. Ya, paham? Oke, terima kasih ya. Insyaallah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah insyaallah Buya. Ya Pak Tasman, silakan Pak Tasman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Buya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang walia talatak tadi itu kan di surah Al-Kahfi Buya, di ayat ke-9 balik itu apolo makrifatnya Buya tuh. Lah samu lu jo kaji tadi itu ya.
nan talatab itulah itu nan kadarim kadaramat tadi. Itu nan kolbun berdarah tuh, kekuatan gentaran darah itu ya. Itulah yang saraf atau dikecein saja mental segala macam, keberanian. Kalau naik darah tuh dari induaknya tuh pecah di mata je suara lumpuh lawan di muka. Ah itu ya. Nah jatuh tuh kadarim kadaramat anta daraki Allah ya. Nah kalau kau pakai ini sama kamu dengan Allah ini, begitulah kedengaran didengar di seluruh makhluk getarannya tuh. Nah itu. Jadi sementara kafiko goa iko nanti katakan kolbi itu. Makanya itu tak bisa dipisahan. Makanya nyo dilataan di pertengahan Al-Quran. Karena Allah di pertengahan langit dan bumi nyo bersemayam. Nah sama Jawa kalau ujui Allah dalam diri di antara kaki jo kepala. Tetap jo di tengah-tengah letaknya. Wa ma bainahuma keciknya. Aku berada di antara keduanya. Janganlah kamu memilih salah satu. Karena aku berada di antaranya. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Kujadikan 7 lapis langit, 7 lapis bumi, aku ada di antaranya. Sama jo Al-Quran tu. Aku di surat Al-Kahfi talatab. Nah itu tadi. Sama juga awak mencari itunya. Bahwasanya kalau awak paham isi makna kandungannya, makanya meriangkan sajadah itu 30 derajat dari kiblat. Makalah mengarah ke situ. Kalau tapik pana beko, nah itu agak barik. Cuma kalau ingin miringkan 30. Karena 30 derajat bu akafi ko ada di 30 derajat dari matahari tabanam. Nah, berarti kan ke kanannya. Nah itu disitulah asal mulu semayang terjadi. Jadi rancak di meriangan, jadi beda rasanya tuh. Itu paham? Makasih Buya. Insya Allah. Ya, terima kasih Pak Tasman. Ya, silakan kanda-kanda. Baik, ambo keluar sebentar sebelum ini untuk nutup YouTube dulu. Iko besu balik, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.